Imagine un pilote qui gère ses passagers avec le sourire. Pendant que toutes les alarmes sonnent dans le cockpit, tu réponds aux clients, tu livres tes commandes, tu prépares les enfants. Souriante, efficace, mais dans ton corps, rythme cardiaque élevé. Respiration bloquée, système nerveux en surchauffe. Les alarmes sonnent. Tu les ignores parce que les passagers ont besoin de toi. En réalité, je te parle de ton corps qui envoie des signaux de détresse que tu as appris à éteindre pour tenir. Un jour, le cockpit lâche. Sauvegarde ça et dis-moi si tu reconnais ce cockpit.